Hello guys, jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hingke tini hingke norok ani o video swnamani special hingke ang tini chicken biryani songnani bagwi nai tongo. Hingke ang tini no first time biryani songnai, hingke ang bahai khe song norok nai tongdi. Hingke ang waisa phano bo songjakya kho. Hingke tini khe songsinai hinwi hwn tongmani, nai tongmani ta, hingke bahai se nwngno saimaya kho. Hingke I'm so excited hingke songnani, hingke taste rok bahai se nwngno abto mun pai phai khe no saimanai, waisa phano bo songjakya kho hingke ba norok nai tongdi ano video no paithak jora twi ang bahai bahai khe songdo. Tabuk hingke ang mami songna swkang obo chai naiganai nokni dragon fruit, omo kwchak khe munjak pura naithok khe. Amo khakma balokha fridge rai tonmani chajakya mang chajakya mang tini khe chasinai ta. Dragon fruit chamani bwsla chagwi tongkha pink colour wngwi. Phaidi hingke tang noganthi thanglai sinai, hingke ang tabuk muya bwtwi bai pun bahan songna nai tongo. Hai jidino ang biryani songnani bagwi piyaj rok akorok helaiwi tongnai manwi ready khe nana bagwi ta. Ma kolom sukha guys, hingke ang tabuk piyaj baja sersinai, brista swnamnai ta. Piyaj ekdom cherem cherem khe sernai. Yang saucepan o bo thok rwi nakha, hingke ang tak piyaj rwi rwsinai. O piyaj no ang kwchak kwchak wngya sak bono serwi tongnai. O piyaj no chikon chikon khe se rana nango, haiphano ang khai kotor kotor kheno rakha, tamni hinkhe ani yago somoi belai kheno kom. Eko ta khe serwi tikhlai paibaikha. Pura cherem cherem wngkha. Omo hinkhe hasing moso risum no ang grind khlai nakha. Omorok hinkhe elaichi, tejpata, long rok no ang kisa grind khaipikha. Omo hinkhe Maggi mosola bo rinai motomnani bagwi. Dhania powder bo ri rwkha, hinkhe ano oro bwlai tabuk to bwlai manthokya bwla hinkhe powder no ri rwkha ta. Omo hinkhe meat mosola, omono bo ri rwkha. Omo hinkhe gorom, gorom bo ri rwkha powder no. Obo hinkhe pudina, pudina bo ri rwkha. Tabuk hinkhe ang piyaj taising baja sermani abono, aboni thokno ri rwkha, odek pura riya ta. Tabuk hinkhe chicken ri rwsinai, iyamo khe chicken pai phuru bukur mamani, o bukurno bo ri rwsinai. Omo hinkhe homemade doi, o doi no bo kisa rinai, o bwtwi khe rwliya. Ani o yango tongo doi pai tohaimani. O doi no bo rwnai, omo khe oko kwtwi doi ta, nogo swnammani khe kom bwla hinkhe. Tabuk hinkhe piyaj baja ri rwsinai, hinkhe ang omono kaham khe sapiknai, sapigwi marinate khainai, fridge o dai rwsinai ta. Omo hinkhe Daawat ni basmati rice, obono ang twi o tabuk chomwi rwnai. Yango hinkhe ang twi ready khe nakha gas o berawi. Hinkhe eko yang elaichi, long, dalchini, omorokno ang o mai songma jaga o ri rwsinai ta twi o. Long bai elaichi teisa ri rwphinai. Som bo kisa ri rwnai. Ulo khe twi puru puru wngnai se mai, amoni bagwi hinkhe ang oro lebu kisa sasa khaksa sebwi ri rwkha. Tabuk hinkhe ang pudina bwlai ri rwsinai oro. Tabuk hinkhe ang twi da kutukha hinwi nai tongo, twi bwswk tungkha rok hinwi check khai tong ta. Tabuk hinkhe twi tungkha, hinkhe mairum ri rwsinai o jaga o, mairum chomjak. O mairum no lukhlai rwbai sinai twi kutungo. Tabuk khe ang twi kutung rwchapjaknai kirijagwi hachal khe kiri twi tongwi tongmani. Eko naidi bahai wng tongkha. Tabuk hinkhe ang ghee ri rwnai, tamni hinkhe mairum rok chwrai biyangnani bagwi. Tabuk hinkhe ang chicken songsinai biryani o rwnani bagwi. Karai boksai rwkha. Yang mai bo munkha. Mai half boil wngkha ta do. Omono ang tabuk karinai. O thok miya o ang ukumani. Piyaj baja sermani thok, abono ri rwnai, onyo thok naliya, omono rwkha khe taste wngo belai kheno. Aboni bagwi o thokno rikha ta ang. Ko chicken marinate khaijak, obo tabuk karai rwnai. Oh ma. Iko naidi chicken bahai wngwi tongkha, hinkhe iko kaham wng tongya colour rok naithok wngwi. Hinkhe ang oro hor gas kom khaino songwi tongkho, hor bari riyakho. O mai no ang tikhlai se maliya hilikmani, hinkhe bo ano help khai rwkha. Hinkhe mai hinkhe belai kheno munwi thangkha, half boil khaina hinma se. Iko yang chicken bo muntwi muntwi wng tongkha, naidi bahai. Tabuk khe ang bono tikhlai rwsinai. Tabuk se main sokpaikha, iko ang yang manwi kaisa nakha, hinkhe ah jaga o ang chicken ri rwbainai. Chicken leg piece chaita no, tamni hinkhe chini nogo chaijak bwla, aboni bagwi chicken ni saka o ang tabuk mai ri tongo. Dum biryani khainani bagwi, hinkhe iko tak mairum lukhlai tongo to ang oro jaga o. Tabuk hinkhe ang piyaj baja ri rwsinai layer khainani bagwi, hinkhe iko omo khe gravy, chicken gravy bo ri rwbainai. Hinkhe o saka o teisa ang mai ri rwnai. Hinkhe kesar naitukmani biyang thangkha, kesar bo ri rwi mankha mo. Hinkhe twse nukliya hinkhe abo rwliya. Hinkhe oro hinkhe ang desi ghee ri tongo, phain chuluknani bagwi. Taste bo kaham phaikha. Hinkhe o saka o ang teisa mairum ri tongo, I mean mai ri tongo ta. Tabuk hinkhe final last wngkha, hinkhe oro ang tabuk piyaj rok ri tongo, hinkhe iko yang je gravy tongmani abo ri tongo ta. Tabuk hinkhe ang gas o berai rwsinai obono. Tabuk hinkhe pudina bo ri rwsinai. Pudina no kaham khe suwi nakha. Hinkhe iko ri rwkha ang tabuk obono saka o. Hinkhe donia tongkhe donia bo ri rwi mankha mo, powder simi se hinkhe powder rwliya, lebu ri tongo ang tabuk oboro. Rose water bai donia bwlai tongkha khe amo bo ri rwi mankha mo, haiphano kwrwi khe ang khe rwliya, khe ang omono tabuk kholobwi low flame o ri rwsinai, gas kom khlai. Iko ani biryani munkha, 15 minutes pore iko ready wngkha, tabuk khe ang chasinai. Iko plate o bo nakha, hinkhe ani chicken leg piece bo kaham khe da munkha nai tongo ang, iko kaham khe munkha, hinkhe oro toktwi bai alu bo rwi mankha mo, haiphano belai samung bangkha hinkhe rwliya. Tabuk hinkhe ani dum biryani chasinai. Ikono still Mirinda bai nwngnai. Okay, ani chainai de na bahai. Chicken swkang taste khainai gana. Come on. Ang khi thoka. No bo try khainai di, omo hai khe nogo songwi ekdom thongma mar. Biryani rok hwnkhe yak bai chaina aram, chamich rok bai hwnkhe chicken rok wari chana nango. Doi kwtwi jat ma bagwi gravy tolani, asta tolani tei gravy ya pura sweet sweet wngkha ta. Ang bai tei thokha. Ang mwkhang le leng suka songmani omono.